kuyambira pa 6 Oktoba mchaka cha 2024 masamba anchezo a Facebook osiyanasiyana mdziko la Malawi mumayenda uthenga osakhala bwino, uthenga okamba kuti president wa dziko la Malawi sakupeza bwino, akudwala matenda owumisa ziwalo kapena kuti stroke. Koma nkhani inatchuka kwambiri mmasamba anchezo ndi kuthamanga. Bwanji mukhale pomwepo mundisatire chifukwa ndifuna ndikuwuzeni uthenga umene muzifunsafunsa kuti what is happening. Dzina langa ndine Samavita, tiyeni tikhale limodzi. Nkhani yoti president wadwalayi inawanda ngati moto mpaka masamba anchezo ena ndikumalemba kuti presidentiyo wagonekedwa ku chipatala china chotchuka mdziko la South Africa chotchedwa Garden City. Koma nduna yofalitsa nkhani mdziko la Malawi inasusa izi ponena kuti ndi boza lochokera kwa anthu oyipa mitima losafunira ena zabwino makamaka dziko la Malawi ndi mtsogoleri wake. Koma pa 9 Oktoba mchaka cha 2024 pa Facebook page ya president wa dziko la Malawi panayikidwa uthenga olengeza kuti loweruka la pa 12 Oktoba president akakhala nawo pamwambo wa masewera a golf kumeneko ku Blantyre, ndipo president azafika mu Blantyre pa 11 Oktoba lachisanu kuchokera ku Lilongwe. Uthenga umenewu utaponyedwa pa official Facebook page ya mtsogoleriyo komanso ma video clip a president akukamba kuti akakhala nawo kumwambo wa golfuwo. Anthu ena anayambanso kususa masamba anchezo ponena kuti uthengawu ukuoneka waboza chifukwa zikuoneka ngati videoyo ndiyochitidwa edit siya live komanso sikuoneka kuti ndi ya pompano. Izi ndikuti anthu ambiri atayamba kale kutchukisa uthenga ukuti president wa dzikoyo wamwalira, ndipo anthu ambiri mmasamba anchezo munali gwedegwede. Anthu ambiri anakhala kufunsa mafunso, chachitika ndi chani ndi dziko lathu, chachitika ndi chani ndi president wathu, ndipo anthu ambiri anakhala kugawana timauthenga tina pa TikTok timene anthu ena anakhala kulosera kuti mmodzi mwa ma president aku Southern Africa amwalira mwazizizi. Anthu ochuluka anayamba kumakhulupirira kuti mwinatu zatigwera. Anthu ambiri anayamba kukayikira kuti mwinatu zatikanika, mwina zationekera. Koma masana a lachisanu pa 11 Oktoba mchaka cha 2024 anthu anazizimuka ataona a president a dziko la Malawi akufika mu Blantyre, ndipo anali kuyenda mojowajowa pa chindipiti komanso pa chinamtindi cha wanthu, ndipo amati akafika pena a president amayima kaye ndi kuwerama ndi kupanga ma push up monga mene mukuonera paka video ka. President wa dziko la Malawi ndikukhulupirira kuti wapanga ma push up kufuna kungoonesa kumtundu wa anthu kuti iyeyo sikuti akuyenda mozikakamiza koma akuyenda ndithu wamphamvu, akuyenda ndithu umoyo wake uli bwinobwino. President opuma wa dziko la Malawi mu nthawi ina yake nayenso atasowa kwa kanthawi anazatchukisidwapo kuti wamwalira, ndipo anthu ochuluka anali kukakamiza boma kuti liyankhulepo. Koma presidentiyo atatuluka anafunsafunso anthu kuti kodi mukuona mtembo ameneyo anali Peter Wamuthalika. Pamene anthu ambiri akukonzekera kupita ku zisankho, zinthu zambiri zikuchitika koma nkhani ndi yakuti mphekesera zimene zikuchitikazi Boni Kalindo yankhula kuti president akuyenekano aziunikire bwinobwino chifukwa uthenga oti wamwalira anthu ambiri anali akuufalisa mokondwerera ma social media. Anthu ambiri anali akuyankhula kuti akufuna zinthu zitachitika. God forbid palibe alisangaponeza katamwalira. Komano nkhani yayikulu ndi yakuti usogoleri wa Lazarus Chakwera mu nthawi imene dziko likukonzekera kuti chaka chamawa likupita ku zisankho ukukumana ndi zokhoma zambiri. Momankonda Lazarus Chakwera lolani tidziwe muka comment section below. Dzina langa ndine Samavita, kumbukirani kupanga subscribe kuti muonere ma video osachedwa. Blantyre.
Jonaje.